Siapa leteng kau? Nak nyopot ni? Klepek-klepek. Mano nak kurus ni? Ya, benar banget. Pak. Somai.